kha kaham tei hamjakmung yapharo, tei oro phai manjak phaijak joto ani rangchakni khajani takhuk tei bukhukrokno bo kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tinini o sal puila TTAADC hapang bai Agartala o khlaijagwi tongo. Swkango TTAADC hapang bai Khumulwngo onekbar khlaijakha, proti bosorno khlaijago, kintu taklai hwnkhe chwng omono Agartala o, chini capital city o khlailainai hwnwi chwng kok chaplaiwi tini o aswk naithothok khe program chwng organize khlailai malaikha. O naithothok program o organize khlailai tini chwngno bubagra o phan rwkha. Bubagrani idea baino chwng o program no tini songchalaio chwng. Tai o program no songchanani bagwi TTAADC administration onek chaitokkha, ebong Agartala hai sohoro puila bar aswk borok kwbangma khai hodom dodom khe khai mankha. Omono o committee no bo chini convener, co-convener, tai je adong rok je tini no panda no songchanai rok ni kaisa committee tongo. O committee rok no bo ang onek paiphlaiya hambai yapharo. Bongni chaitongmung bai onek samung kosto khaimani bisingtwi tini no panda successful wngkha. Tai chwng hai kheno chini World Indigenous Day no chwng taini bosor khaiphuru bo hai kheno kotor khai chwng sob somoi no proti bosor no chwng khlai thangnai. Tai tinini o panda o phai manjak phaijak puilano chini committee ni eba o program ni president chini borom gwnang Sir Robindra no bo onek hambai yapharo. Tai chini TTAADC ni Honorable Chairman chini borom gwnang Sir Boboranjan Reang bo phai manjak phaijak. Tai chini Honorable BK Rangkhol sir bo o program o phai manjak phaijak. Tai hai kheno chini former CEM, former MDCs, tai tabukni present MLAs, tai MDC, tai Honorable Executive Member, tai chini somajni okra rok, tai joto nono ang hambai tei khulumung yapharo, tai joto tribe ni oro mwsaphainai ba program o participate khaiphainai norok jotono ang paiphlai hambai tei hamjakmung yapharo. Norok je o program no naithothok khlaitani nongbo onek yak tongo. Tai tini ni o World Indigenous Day, omono Tripura hasteo simi palijak tongya. Sara haste, sara world no omono hodom dodom khe palijak tongo. Tai chwng o World Indigenous Day o chwng joto millai chwng jemon babe bubagra chwngno thansa khe tongwi choba khlaina phwrwngmani no, jate tinini porebo chwng teibo phan kwrak khai thansa khe chini je manthai sokthai odhikar ni bagwi lorai khlainani bagwi chwng teibo phan manthok hwnwi chwng jotono chwng swmai ma tanglainai. Ebong bubagrani leadership ni bisingtwi bubagra o hasteo, o hao je kwtal khai chini dophani lukurokno je choba khlainani, je lorai khlainani phwrwngmani omo bono paiphlaiya hambai. Bubagrani chaitongmung bai, bubagrani nahormung baino chwng joto Tiprasa bwskango agugwi ma cholinai, ebong bini leadership ni bisingtwino chwng chini odhikar je constitutional solution bo chwng manai, bubagrano biswas tongwi chwng kha ma loknai, karon ki bubagrani chaitongmungni bisingtwino, bubagrani leadership ni bisingtwino chini Tiprasa dophani lukurokni bobishyot thinang chwng sasangna thang tongo. Omono kha logwi ma tongnai, bubagrano biswas ma tongnai, ebong chwngni je chwng jara adong tongnairok, jara protinidhi tongnairok, tai joto chwng tongnairok, chwng jotono thansa khai chini Tiprasa bosong thansani phan bai bwskang salo Tiprasa kwplai wngnai, ebong je aswk tola khiklaijak tongmani Tiprasa bosongni lukurok chwng bubagra leadership ni bisingtwi chwng kuchuk sa kanai. Omono tei bara kok saya, joto adongrokno, joto lukurokno teisa paiphlaiya hambai tei hamjakmung. Ani kok aswk lokliya ang, karon ki kwbangma oro hachal sampani phungni simi phaijak tong, jotono mai kisa o khuijak bai khna, chwng bo oro mungsa awang bangwi kisa chajaknai bebostha khlaijak, omo chaya se kebo no ta thangtung hwnwi ang ta thangdi hwnwi sanai. Tei ani pore tei duijon bokta kok, tei dui tinjon bokta kok sabai kheno program bo paijak, mwthak rwjaknai. Tei oboni pore cultural program bo kaisa sarigo tongna hwnwi ang kha khaio. O cultural program no bo jotono no naiwi upubuk khai thanani wngthung. O kok sawino ani kok aswk jorano mwthak rwsinai, jotono hambai. Tini World Indigenous Day ni salo Tiprasa dopha ayuk logwi tongthung, bubagra ayuk logwi tongthung. Hambai jotono, khulumbai.